Ajénsia Kooperasaun Internasionál Japaun nian, JICA, hala'o aprezentasaun finál voluntáriu japonés sira ba kooperasaun internasionál iha Timor-Leste. Eventu ne'e halibur voluntáriu sira ne'ebé konklui ona sira-nia servisu, fahe relatóriu finál kona-ba sira-nia servisu no impaktu ba komunidade sira iha distritu sira ne'ebé envolve ba. Durante ami servisu iha Timor-Leste, nu'udar ami subkomisaun matemátika nian, ami halo formasaun ba kolega manorin sira iha Timor-Leste. No mós ami halo ona eventu ba labarik sira mai husi ami-nia eskola ne'ebé ami servisu hela. No mós agora ami kria hela materiál didátiku sira para orsida ami bele uza iha ami-nia eskola. No mós fahe materiál ida-ne'e ba kolega manorin sira para sira bele uza. Ne'ebé ami-nia esperansa ne'e mak katak ami nafatin servisu hamutuk ho ita-boot sira hotu, Ministériu Edukasaun sira, para ami bele kontribui liután ne'e kona-ba oinsá ami bele hasa'e kualidade ita-boot sira-nia edukasaun matemátika ninian. Programa ne'e destaka mós inisiativa sira ne'ebé lidera husi JOCV, inklui atividade sira husi grupu matemátika no lian japonés. Japaun, liuhusi JICA, halo ona kooperasaun lubuk ida ne'ebé mak di'ak tebes ho ita, liuliu iha parte edukasaun no mós saúde, mas haree liuliu ba iha edukasaun nian, hanesan ohin sira aprezenta ona oinsá maneira de sira fó ba manorin sira no mós ba ita estudante sira para atu hatene hanesan prosesu matemátika ne'ebé mak di'ak, mas ha'u só ne'e ha'u hakarak de'it mak sira tenke ser servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, liuliu iha área, liuliu iha diresaun kurríkulu nian para atu haree natureza ida ne'ebé mak iha Timor-Leste nian, i tenke ser bazeia ba ita-nia kurríkulu. Tanba wainhira saida mak sira ohin aprezenta ona ne'e, labele bazeia ba sira-nia kurríkulu iha Japaun nian, mas tenke ser tuir natureza ita-nian iha Timor para bele wainhira kuandu implementa hanesan ohin livru ida ohin ne'e, bele ajusta mós ho ita-nia kurríkulu ne'ebé mak durante ne'e be husi parte Timor implementa tiha ona i husi edukasaun, husi eskola sira uza ona be ita-nia kurríkulu ne'e para mais fasil para labarik sira bele aprende di'ak liután tanba maneira ida ne'ebé mak ohin sira uza di'ak tebes para bele halo labarik sira komprende di'ak lalais. Sesaun ne'e fornese plataforma ida ba reflesaun, fahe koñesimentu no kolaborasaun kontínua entre voluntáriu Japaun no parseiru lokál sira.